Ikaw Alden Pamilya. Sa gitna, mga bata ko na. Dito kay Sia, sa gitna. Sayaw na! Nagkakahiyalan ka. Yan. Hawakan na sa pera. Saka, yan. Yan. Ikot! Aba, umiikat tawa eh. Okay, our second dance. Steven. Masukin ko na lang. Okay, so kuya kayo na lang. You know, hawak kayo na. Yan! Yan, tingin dito, Pogi ah. Okay, our first dance is called On Way. Sarah. Wait! Yan. Okay, smile. Okay, our next dancer is called Limuel. Asan si Kuya Limuel? Bukat ako marap.